ሰላም ብያለሁኝ ሀብታሙ ለገሰ ነኝ ከሀረማያ ዩኒቨርሲቲ የቢዝነስ እና ኢኮኖሚክስ ኮሌጅ ከኢኮኖሚክስ ትምህርት ክፍል በዚህ ኢኮኖሚክስ ኤንድ ማቴማቲክስ ባይ ሀብታሙ በተሰኘው የዩቲዩብ ቻናል ላይ የተለያዩ ኮርሶችን እየጫንኩላችሁ ነው የሚገኘው። እስካሁን ድረስ ኢንትሮዳክሽን ቱ ኢኮኖሚክስ ለፍሬሽማን ተማሪዎች፣ ኢኮኖሜትሪክስ ለቢዝነስ እና ኢኮኖሚክስ ተማሪዎች እንዲሁም ስታታ በአማርኛ እንዴት ሶፍትዌሩ መጠቀም እንደምንችል ለአንደር ግራጁዌትም ለፖስት ግራጁዌትም ተማሪዎች አሁን ደግሞ ማይክሮ ኢኮኖሚክስን ይዘን መተናል ማለት ነው። በቀጣይ ማክሮ ኢኮኖሚክስ እንዲሁም ማቴማቲክስ የሚሉ የፕሌይሊስቶች ስር በጣም ብዙ ቪዲዮዎች የሚለቅላችሁ ነው የሚሆነው። ከእናንተ የሚጠበቀው ቪዲዮቹን መከታተል፣ ከተመቻችሁ ላይክ እና ሼር ማድረግ፣ በተለያዩ ዩኒቨርሲቲ ለሚገኙ ጓደኞቻችሁ ሊንኩን ማካፈል ነው ማለት ነው የሚሆነው። ስለዚህ በዚህ ቪዲዮ ማይክሮ ኢኮኖሚክስ ለቢዝነስ እና ኢኮኖሚክስ ተማሪዎች ማለትም ለኢኮኖሚክስ፣ ለአካውንቲንግ፣ ለማኔጅመንት፣ ለቢዝነስ ማኔጅመንት፣ ለባንኪንግ፣ ፐብሊክ አድሚኒስትሬሽን፣ ሎጂስቲክ እና ለመሳሰሉት ለቢዝነስ እና ኢኮኖሚክስ ተማሪዎች በሚሆን መልኩ ነው ማለት ነው ይሄ ማይክሮ ኢኮኖሚክስ ፒፒቲ የተዘጋጀላችሁ። አብራችሁን ቆዩ። ሶ የመጀመሪያው ቻፕተር ማይክሮ ኢኮኖሚክስ ላይ ቲዮሪ ኦፍ ኮንሱመር ቢሄቪየር ነው። በእርግጥ ይሄ ቻፕተር ኢንትሮዳክሽን ቱ ኢኮኖሚክስ ላይም አለ። ነገር ግን እስካሁን ድረስ ማይክሮ ኢኮኖሚክስ ላይም ስላለ ያው እንዳለ ለማቅረብ እንሞክራለን። ወደፊት ደግሞ ሲሻሻል የሻሻለውን ይዘንላችሁ የምንመጣ ነው የሚሆነው። ሶ ቲዮሪ ኦፍ ኮንሱመር ቢሄቪየር ነው ማለት ነው የመጀመሪያው ቻፕተር። እንግዲህ ኢንትሮዳክሽን ቱ ኢኮኖሚክስ ላይ እንደምታውቁት ክሎዝድ ኢኮኖሚ ላይ 3 ዲሲሽን ሜኪንግ ዩኒቶች አሉ። ዘ ሃውስሆልድ፣ ዘ ቢዝነስ ፈርም ኤንድ ዘ ገቨርንመንት ራይት። ሶ ሃውስሆልድ አለ a group of people who live under the same shelter። ሶ ኮንሱመር ነው ተብሎ የሚታሰበው ሃውስሆልዱ። ቢዝነስ ፈርም አለ፣ አምራቹ ኃይል አለ። ከዛ ደግሞ ገቨርንመንት አለ ራይት። as you knows the ultimate objective of the household is to maximize utility. So here it says that consumer is an individual or a household who use or consume final goods and services with the primary objective of utility maximization. ስለዚህ የኮንሱመሩ ዋና ኦብጀክቲቭ ዩቲሊቲውን ማክሲማይዝ ማድረግ ነው፣ ፕሌጀሩን ማክሲማይዝ ማድረግ ነው፣ ሳቲስፋክሽኑን ማክሲማይዝ ማድረግ ነው ማለት ነው። ነገር ግን ፕሮዲውሰር ጋር ስንመጣ ፕሮፊቱን ማክሲማይዝ ማድረግ ነው የፈልገው። ገቨርንመንት ጋር ስንመጣ ስፔሲፊካሊ ኢን ፖለቲካል ኢኮኖሚክስ they want to maximize the chance to be re-elected, right? ድጋሚ መመረጥ ነው የፈልጉት። so vote maximize ማድረግ ነው የፈልጉት። so the theory of consumer behavior is a description of how the consumer allocate income among different goods and services to maximize their well-being, right? so ኮንሱመሩ ultimate objective utility maximize ማድረግ ነው ካለን፣ ስለዚህ theory of consumer behavior የሚያወራው ደግሞ እንዴት ነው ኮንሱመሩ ዲሳይድ የሚያደርገው ዩቲሊቲውን ማክሲማይዝ በማድረግ ሂደት ውስጥ ካለው ሊሚትድ ከሆነ ኢንካም አንፃር ምን አይነት ፕሮሲጀሮችን ነው የሚከተለው የሚለውን የሚያብራራልን ቲዮሪ ነው ማለት ነው። ቲዮሪ ኦፍ ኮንሱመር ቢሄቪየር ራይት። ሶ ኢን ዲቴል ከማየታችን በፊት ሌላ ማወቅ ያለብን the concept of preferences ነው right. so in economics in the theory of consumer preferences there are 3 types of preference right. there are 3 types of preference. የመጀመሪያው strict preference ወይ ደግሞ clear cut preference የምንለው ነው። ለምሳሌ x እና y የሚባሉ ሁለት ጉዶች ካሉ እና ኮንሱመሩ ከx y-ን ከመረጠ ወይ ደግሞ ከy x-ን ከመረጠ strictly prefer አድርጓል ማለት ነው። ሶ እዚህ ጋር እንደምታዩት እቺ greater than sign denote የምታደርገው strict preference ነው። so if x is greater than y it means that the consumer strictly prefer good x than y, or if y is greater than x then we can say that the consumer prefer commodity y than commodity x, and such kinds of preference is called strict preference. so ከx y-ን ሲመርጥ ወይ ደግሞ ከy x-ን ሲመርጥ ወይ ደግሞ x-ን y እያለ ኦልተርናቲቭ ሌላ ኮሞዲቲ እያለ x-ን ከመረጣችሁ ወይ ደግሞ y-ን ሌላ ኦልተርናቲቭ x የሚባል ኮሞዲቲ እያለ y-ን ከመረጣችሁ ስትሪክት ፕሪፈረንስ ይባላል ማለት ነው። ሁለተኛው ዊክ ፕሪፈረንስ ነው right. x is at least as preferred as is y የሚል አይነት ስቴትመንት ነው ያለው። ዲኖት የምናደርገው በዚህ ሳይን ነው greater than or equal to right. greater than or equal to ሳይን ካለው ዊክ ፕሪፈረንስ ነው። it means x is at least for example እዚህ ጋር x is at least better than y or equal if not equal right. ወይ እኩል ናቸው x ከy ሊበልጥ ይችላል፣ ካልሆነ ግን to the minimum equal ናቸው right. ስለዚህ ዊክሊ ማንን ፕሪፈር እናደርጋለን ማለት ነው? ኮሞዲቲ xን ፕሪፈር እናደርጋለን። ሶ እንደዚህ አይነት ኖቴሽን ካለው we consider it as a weak preference right. weak preference ነው እንላለን ማለት ነው። የመጨረሻውና ሶስተኛው ታይፕ ኦፍ ፕሪፈረንስ ኢንዲፈረንስ የምንለው ነው። ሶ አንዳንድ ጊዜ ኢንዲፈረንት ሆናላችሁ right. ሻይ ይምጣላችሁ ቡና ስትባሉ ከሁለቱ አንዱን ካላችሁ ምን ማለት ነው ማለት ነው? ከሁለቱም ኮሞዲቲዎች
ኤክስፔክት የምታደርጉት ሌቭል ኦፍ ሳቲስፋክሽን ወይ ደግሞ ዩቲሊቲ የምንለው በኢኮኖሚክስ እኩል ነው ማለት ነው right so this sign denotes the concept of indifference right so እዚህ ጋር የምታዩት ሳይን ከርሰሩ ያለበት ጋር indifference ነው የሚያሳየው ለምሳሌ x indifference y means x and y are equally preferred right so x ም y ም ለኮንሱመሩ equally preferred ነው ስለዚህ ከx እና ከy ለመምረጥ ይቸገራል ማለት ነው so he is indifferent to choose among the two alternative commodities ልንል እንችላለን ማለት ነው so we have three types of preference the first one is a strict preference the second one is weak preference and the last one is indifference ሌላው assumptions of preference ነው so የመጀመሪያው completeness ነው right ለምሳሌ commodity x እና y ካለ ከx y ን ትመርጣላችሁ ወይ ደግሞ ከx ን ትመርጣላችሁ right ከሁለቱ አንዱን ትመርጣላችሁ ካልሆነ ደግሞ ኢንዲፈረንት ነው የምትሆኑት right so completeness ነው either አንዱን ትመርጣላችሁ ወይ ደግሞ ኢንዲፈረንት ነው የምትሆኑት ነው ሁለተኛው ትራንዚቲቪቲ ነው ይሄ ማቴማቲክስ ላይ ምናልባት በደንብ ያያችሁት ነው የሚሆነው ወይ ደግሞ ኮንሲስተንሲ ማለት እንችላለን for example if x is greater than y and y is greater than z then it implies that or by default x is greater than z አይደል x ከy ከበለጠ y ደግሞ ከz ከበለጠ ስለዚህ x ከz ይበልጣል ማለት ነው so ትራንዚቲቪቲ ያለ ወይ ደግሞ ኮንስታንሲ ያለ x ከy ይበልጣል ብለን y ደግሞ ከz ይበልጣል ብለን z እንደገና ተመልሶ ከx ይበልጣል አይደለም እንደዛ ካል ኮንሲስታንት አይሆንም right so in the concept of preferences consumer preferences we have also assumes the existence of the concept of transitivity right transitivity or ደግሞ consistency ያለን ብለን እናስባለን የመጨረሻው more is better than less given that all goods are desirable right so more is better than less so ብዙን ነው የምፈልገው commodity good desirable good ከሆነ ያ ነገር በብዛት እንዲኖር ነው የምፈልገው ከትንሽ አንፃር ማለት ነው so ሶስት assumptions አሉ completeness transitivity and more is better than less given that all goods are desirable right ሌላኛው እዚህ ቻፕተር ላይ በጣም ኮር የሆነው ኮንሰፕት the concept of utility ነው right the concept of utility ነው በጣም golden word ነው ይሄ word ኢኮኖሚክስ ላይ so utility means simply the level of satisfaction right the level of enjoyment that we derive by consuming either good or services so የሆነ ኮሞዲቲ ስንጠቀም ኮንሱም ስናደርግ የምናገኘው ደስታ ወይ ደግሞ satisfaction ነው utility የምንለው right level of satisfaction ነው ማለት ነው utility የምንለው so but in defining utility we need to consider three major points one utility and usefulness are not synonym utility እና usefulness synonym አይደሉም ወይ ደግሞ አንደኛው replace አድርገን መጠቀም አንችልም at same time antonymም አይደሉም right ተመሳሳይም አይደሉም ተቃራኒም አይደሉም for example a painting by Picasso may be useless functionally but offer great utility to art lovers right ለምሳሌ አንድ የሆነ ስዕል ብታዩ functionally ለእናንተ useful ላይሆን ይችላል right ነገር ግን አርት የምትወዱ ከሆነ ስዕሉን ስላያችሁት ብቻ የምታገኙት satisfaction አለ right that satisfaction is utility right utility so utility may be derived from functionally useful and functionally useless commodities as well right so utility እና usefulness synonym አይደሉም ማለት ነው second utility is subjective right utility is subjective or the utility that you derive from the utility that different person derive from the same community may be different ምክንያቱም utility subjective ነው ከሰው ይለያያል አንድ ሰው ከአንድ ዕቃ የሚያገኘው satisfaction እና ሌላ ሰውዬ ከዛ ተመሳሳይ ዕቃ የሚያገኘው satisfaction እኩል አይደለም እንደየሰው ይለያያል right for example non-smokers do not derive any utility from cigarette የማያጨሰው ከሲጋራ ምንም አይነት satisfaction አያገኝም የሚያጨሰው ሰውዬ ግን ገዝቶ የሚያጨሰው satisfaction ስለሚያገኝበት ነው right maybe someone may derive utility by drinking beer right but not me so የሆነ ሰው ቢራ በመጠጣት satisfaction ሊያገኝ ይችላል እናንተ ግን ደስ ላይሰጣችሁ ይችላል so utility subjective ነው ማለት ነው it varies from person to person የመጨረሻውና ዋናው assumption the utility of a product can be different at different place and different time የሚለው ነው utility even for the same person ለአንድ ሰው ራሱ እና ተመሳሳይ ዕቃ ሆኖ ራሱ በተለያየ ቦታና በተለያየ ሰዓት ያ ሰውዬ ከዛ ዕቃ የሚያገኘው satisfaction ሊለያይ ይችላል right the utility of a product can be different at different place and different time even for the same person with the same commodity right ለምሳሌ ጃኬት አላችሁ ብለን ብናስብ
አዲስ አበባ ላይ ጃኬቱ የሚሰጣችሁ ሳቲስፋክሽን እና ድሬዳዋ ላይ ከጃኬቱ የምታገኙት ሳቲስፋክሽን እኩል አይደለም። ምክንያቱም ድሬዳዋ ከአዲስ አበባ ቀዝቀዝ ይላል ተብሎ ስለሚታሰብ ከጃኬታችሁ የምታገኙት ዩቲሊቲ ይጨምራል። ድሬዳዋ ላይ ግን ሲሆን ማውለቅ ነው የምትፈልጉት ጃኬቱን ራይት፣ ዩቲሊቲያችሁ ይቀንሳል ማለት ነው። ስለዚህ ጃኬቱ ዘሴም ነው። እናንተም ያው ድሬዳዋና አዲስ አበባ ስትሄዱ ራሳችሁ ናችሁ። ሶ የሚለየው ቦታው ነው ማለት ራይት። ሶ ዩቲሊቲ ካን ቢ ዲፍረንት አት ዲፍረንት ፕሌስ ኤንድ ዲፍረንት ታይም ያልነው ለዛ ነው ማለት ነው። ሌላ ታይም ለማስረዳት ምናልባት ለምሳሌ የቡና ሱስ ያለበት ሰው ጠዋት የሚጠጣው ቡናና ማታ የሚጠጣው ቡና እኩል ሳቲስፋክሽን አይሰጠውም። ምንም እንኳን ሰውየው ዘሴም ነው ብለን ብናስብም ቡናው ተመሳሳይ ኳሊቲ ያለው ተመሳሳይ ሳይዝ አለው ተመሳሳይ ከለር አለው ብለን ብናስብም በታይሙ ምክንያት ብቻ የሚመጣ የሳቲስፋክሽን ልዩነት አለ። ወይ ደግሞ the utility that we get from meat during fasting is not the same as any time is right። ለምሳሌ በጾም ሰዓት ከስጋ የምታገኙት ሳቲስፋክሽን እና ጾም ሲፈታ የምታገኙት ሳቲስፋክሽን አንድ ላይ ሆን ይችላል። so utility can be different at different place and different time even for the same person right። so ሶስት ነገሮች አየን utility define ስናደርግ 1 utility and usefulness are not synonym 2 utility is subjective or it varies from person to person እና የመጨረሻው utility of a product can be different at different place and different time የሚለውን አየን ማለት ነው። so utility level of satisfaction ነው አለን። ስለዚህ እንዴት ነው መለካት ይቻላል ሜጀር ማድረግ ይቻላል የሚል ጥያቄ ወደ ጭንቅላታችሁ ሊመጣ ይችላል። so can we measure utility የሚል ጥያቄ አለ ማለት ነው። can we measure utility is it possible to measure utility? so ይሄንን ለመመለስ ሁለት ቲዮሪዎች ዲቨሎፕ አድርገዋል ኢኮኖሚስቶች the cardinalist approach and the ordinalist approach። so ዝም ብላችሁ የቲዮሪዎቹን ታይትል በማየት ብቻ የአዎ ሜጀር ማድረግ ይቻላል በዚህ መንገድ በዛ መንገድ ማለት ይቻላል ካርዲናሊስት ስንል ነምበር ነው 1 2 3 እያለ የሚሄድ ነው። ኦርዲናሊስት ደግሞ ስንል ኦርደር ነው ወይ ደግሞ ራንክ ነው ራይት ራንክ ነው ማለት ነው። ሶ አንድ በአንድ እናያቸው። የመጀመሪያው ካርዲናሊቲ ቲዮሪ ነው። so a cardinalist argues that utility is measurable like weight, height, temperature and they suggest that any units of measurement of satisfaction is called utils right and they suggest that a units of measurement of satisfaction is called utils። so cardinalistoች ምንድነው የሚሉት ዩቲሊቲን ሜጀር ማድረግ ይቻላል right by measurement unit called utils utils በሚባል measurement unit ዩቲሊቲን ሜጀር ማድረግ ይቻላል 1 2 3 4 እያልን ለምሳሌ ከአንድ ሙዝ ማገኘው ሳቲስፋክሽን 10 ነው 20 ነው እያልን በዩቲልስ አማካኝነት ሜጀር ማድረግ ይቻላል የሚል አሰምፕሽን ነው ያላቸው። so according to cardinalist utility is measurable like that of our height, our weight and temperature right። ለምሳሌ ቁመታችንን የምንለካው በሜትር ነው ክብደታችንን የምንለካው በኪሎግራም ወይ ደግሞ በፓውንድ ነው። similarly utility level of satisfactionም utils በሚባል measurement ዩኒት ሜጀር ማድረግ ይቻላል የሚል አርጊመንት ነው ያላቸው right አርጊመንት ነው ያላቸው። so ለዚህ አርጊመንታቸው ደግሞ ያስቀመጧቸው ራሽናሎች አሏቸው ወይ ደግሞ አሰምፕሽኖች አሏቸው። የመጀመሪያው አሰምፕሽን rationality of the consumer ነው right rationality of the consumer ምናልባት ሎጂክ ወይ ደግሞ ክሪቲካል ቲንኪንግ ላይ እንደምታውቁት rationality means rational የምንለው ሰው he is able to differentiate as to what is good and as to what is bad right። ወደ ኢኮኖሚክስ ደግሞ ስናመጣው ራሽናል ነው ስንል ዩቲሊቲውን ማክሲማይዝ ማድረግ ይፈልጋል right ከትንሽ ነገር ብዙውን ይመርጣል right ዩቲሊቲውን ማክሲማይዝ ማድረግ ይፈልጋል የሚል አይነት ሚኒንግ ነው ያለው ማለት right። so the consumer is rational so he or she aim at maximizing of his or her utility subject to the constraint imposed by his or her given income right rational ነው ስንል ዩቲሊቲውን ማክሲማይዝ ማድረግ ነው የሚፈልገው ማለት right የራሱን ዩቲሊቲ ማክሲማይዝ ለማድረግ ነው የሚፈልገው። ሶ ቀደም እንዳልኩት ሶስት ዲሲሽን ሜኪንግ ዩኒቶች አሉ ብለናል አይደል ክሎዝድ ኢኮኖሚ ላይ ሃውስሆልድ አለ ቢዝነስ ፈርም አለ ገቨርንመንት አለ right። ሶ ሃውስሆልድ አልቲሜት ኦብጀክቲቭ ዩቲሊቲ ማክሲማይዝ ማድረግ ነው። ቢዝነስ ፈርም ደግሞ አልቲሜት ኦብጀክቲቭ ፕሮፊትን ማክሲማይዝ ማድረግ ነው። ለምሳሌ አንድ ሰው በጠዋት ተነስቶ ዳቦ ቤት ሄዶ ዳቦ ሲገዛ አላማው ዳቦ ባለ ዳቦ ቤቱን ለማገዝ እሱን ለማበረታታት አይደለም። ዳቦውን ገዝቶ ኮንሱም አድርጎ የራሱን ዩቲሊቲ ማክሲማይዝ ለማድረግ ነው። ዳቦ ቤቱን በላይ ተነስቶ ዳቦ የሚጋግረው በአካባቢው ያሉ ሰዎች ዳቦ እንዳይቸግራቸው ለነሱ አስቦላቸው ተጨንቆላቸው አይደለም የራሱን ፕሮፊት ማክሲማይዝ ለማድረግ ነው። ስለዚህ ሁለቱም ሰዎች በየራሳቸው ራሽናል ናቸው ማለት ነው right። so when say rational consumer he is trying to maximize his level of satisfaction or utility subject to his limited income or budget ማለታችን ነው።
So ሁለተኛው cardinal utility ነው so utility is measurable right like that of our height weight and the likes ብለን ማስቀመጥ እንችላለን utility cardinally measure መደረግ ይችላል 1 2 3 እያል ማስቀመጥ እንችላለን ነው so it is assumed that utility is a cardinal concept and the most convenient measures of utility is money so cardinalists ምንድነው የሚሉት money ገንዘብ is the most convenient በጣም convenient የሆነ measurement unit ነው እና utility is measured by a monetary unit that the consumer is willing to pay for another unit of the commodity right ስለዚህ ኮንሱመሩ ተጨማሪ ለማግኘት እና ለመክፈል ፍቃደኛ የሆነበት አማውንት የዛን ኮሞዲቲ ዩቲሊቲ ዲስክራይብ ያደርጋል የሚል አርጊመንት ነው ያላቸው ካርዲናል ዩቲሊቲ ቲዮሪ ፖስቱሌት የሚያደርጉ ኢኮኖሚስቶች ማለት ነው ሶ ሶስተኛው አሰምፕሽን ኮንስታንት ማርጂናል ዩቲሊቲ ኦፍ መኒ ነው ሶ ሁለተኛው አሰምፕሽን ላይ ምን ብለዋል ዩቲሊቲ ሜጀር ይደረጋል the most convenient measures of utility ደግሞ መኒ ነው ብለዋል right so እንደዛ ከሆነ መኒ ስታንዳርድ ሜጀርመንት ዩኒት መሆን አለበት ለምሳሌ ቁመታችንን የምንለካው በሜትር ነው ብለናል ሜትር አዲስ አበባ ላይም ድሬዳዋ ላይም 1 ሜትር ነው እኩል right አዲስ አበባ ላይ ወይ ደግሞ ሌላ ዱባይ ላይም 1 ሜትር ነው 1 ኪሎ ነው 1 ሊትር ነው right አይለያይም common standard measurement unit ነው ስለዚህ እነሱም money as a measurement unit consider ስላደረጉ ካርዲናሊስቶች they assume constant marginality of money ማለት ነው so constant marginality of money አለ ማለት ነው ብለው ነው assume ያደርጉት ለምሳሌ አንድ የ5000 ብር ደሞዝተኛ ሰው ደሞዝ የተቀበለ ቀን ለ100 ብር የሚሰጠው ቫልዩ እና ደሞዝ ሊቀበል 2 ቀን ሲቀረው የሚሰጠው ቫልዩ እኩል ነው ማለት ነው right constant marginality of money right ምክንያቱም money as a measurement unit ስለተጠቀሙት እንደ ስታንዳርድ ስለተጠቀሙት so constant marginality of money ብለው assume ያደርጋሉ አራተኛው limited money income ነው right ኮንሱመሩ limited and known money income አለው ብለው የሚታሰበው unlimited income ካለው utility maximization problem አይኖርም right የፈለገውን ነገር መግዛት ይችላል ማለት ነው ነገር ግን limited money income ካለው ያንን limited የሆነ income or budget effectively allocate ማድረግ አለበት so as to maximize his level of satisfaction so the cardinalist assumes that there is limited money income the consumer has limited money income to spend on goods and services that he or she chooses to consume አምስተኛውና በጣም golden contributions የሆነው የካርዲናሊስቶች the concept of diminishing marginality of commodity ነው right so when one individual successively consume the same types of commodity without time interval right the additional satisfaction from his additional consumption will diminish ብለው ነው ያስቀመጡት right አንድ ሰው successively በተከታታይ without any time interval አለምንም gap ተመሳሳይ ኳሊቲ ያለውን ኮሞዲቲ በተመሳሳይ ሳይዝ በተመሳሳይ ከለር በተመሳሳይ ዲዛይን ፋሽን continuously ሲጠቀም ከአዲሽናሉ ከየተጨማሪው ኮንሰምፕሽኑ የሚያገኘው ተጨማሪ ሳቲስፋክሽን እየቀነሰ ነው የሚሄደው ቀለል ባለ መንገድ ለማስቀመጥ ለምሳሌ እናንተ ኳስ ተጫውታችሁ ደክሟችሁ ብትወጡና ግማሽ ሊትር የታሸገ ቦትል ወተር ብሰጣችሁ በጣም ደስ ብሏችሁ ተጠጣላችሁ የመጀመሪያውን አሁንም ልክ እንደጨረሳችሁ ሌላ የታሸገ ግማሽ ሊትር ብሰጣችሁ ምናልባት ስለደከማችሁ ልጠጡት ይችላልላችሁ ነገር ግን የምታገኙት ደስታ ወይ ደግሞ ሳቲስፋክሽን እንደመጀመሪያው አይሆንም right በሁለተኛው ጊዜ ሳቲስፋክሽናችሁ ወይ ደግሞ ደስታችሁ ይቀንሳል ከመጀመሪያው አንፃር ለሶስተኛ ጊዜ አሁንም ብሰጣችሁ ምናልባት ልጠጡ ይችላልላችሁ ሳቲስፋክሽናችሁ ግን እየቀነሰ ይሄዳል ማለት right so this is the concept of diminishing marginal utility በጣም ከበዛባችሁ ውሃው ቦሚት ታደርጉ ይችላልላችሁ that is negative marginal utility so anyways the concept of diminishing marginality states that when one individual successively consumes the same types of commodity without time interval the additional satisfaction from his additional consumption will diminish or decline ማለት ነው so ይሄ በጣም ጎልደን የሆነ አሰምፕሽናቸው ነው ሌላኛው ስድስተኛው አሰምፕሽናቸው is about total utility so total utility of basket of good depends on the quantities of the individual commodities if there are n commodities in the bundle with quantities from x1 up to xn so total utility is given just like this so total utility a functions of from x1 up to xn right so እዚህ ጋር ምንድነው አስዩም እናደርገው አንድ ሰው የተለያዩ ኮሞዲቲዎች ይጠቀም ይችላል right from commodity 1 up to commodity n እያንዳንዱ ኮሞዲቲ እንደገና ደግሞ የየራሱ ኳንቲቲ ሊኖር ይችላል ስለዚህ total utility ኮምፒውት ስናደርግ ሁለቱም ነገሮች ኮንሲደር እናደርጋለን the numbers of items
and the numbers of quantity in each item, right? So ለምሳሌ አንድ ሰው በቀን ውስጥ 2 ቡና ይጠጣ ይችላል። so አይተሙ ቡና ነው፣ ኳንቲቲው ደግሞ 2 ነው። 3 እንጀራ ሊበላ ይችላል፣ አይተሙ እንጀራ ነው፣ ኳንቲቲው ደግሞ 3 ነው እያልን በጣም ብዙ አይተሞችን with the respective quantity ሊጠቀም ይችላል። so totality ስንል ከእያንዳንዱ አይተም with the respective quantity drive ያደረገውን utility horizontally sum አድርገን ነው ማለት ነው totality ኮምፒውት የምናደርገው። ሌላው ኮንሴፕት እዚህ ላይ ያለው total and marginal utility ነው, right? total and marginal utility. So total utility refers to the total amount of satisfaction a consumer gets from consuming some specific quantities of commodity or commodities at a particular time, right? አንድ ሰው አንድ commodity ብቻ ሊጠቀም ይችላል። ለምሳሌ እዚህ ጋር የመጀመሪያው የምታዩት total utility is equal to summations of from u1 up to un ነው። እዚህ ጋር ምንድነው አስዩም እያደረግን ያለ ነው ሰውየው አንድ ኮሞዲቲ ብቻ የሚጠቀመው። ስለዚህ ከመጀመሪያው ኮሞዲቲ የሚያገኘው ሳቲስፋክሽን ያለ marginal utility from the first consumption and this is going to be marginal utility from second consumption, marginal utility from third. አንድ አይተም ነው continuously የተጠቀመ ነው እስከ n. so እነዚህ horizontal summation ስናደርጋቸው total utility of the consumer እናገኛለን ማለት ነው አንድ ኮሞዲቲ ከሆነ። ሁለተኛው ላይ እዚህ በቀይ ያለው ደግሞ እዚህ ጋር many commodities ይጠቀም ነው ኮንሱመሩ። ለምሳሌ commodity x ን commodity y ን commodity z ን commodity n እስከ n ድረስ ከተጠቀመ የእያንዳንዱን commodity totality horizontally sum ስናደርግ ነው ማለት overall totality የምናገኘው። so አንድ commodity ይጠቀም ይችላል ሰውየው፣ many commodity ደግሞ ይጠቀም ይችላል። so አንድ commodity ከሆነ እየተጠቀመ ያለው ከእያንዳንዱ ዩኒት ከእያንዳንዱ levels of consumption drive ያደረገውን marginal utility ነው horizontally sum እናደርገው። ነገር ግን በጣም ብዙ ኮሞዲቲዎች ከተጠቀመ ከእያንዳንዱ ኮሞዲቲ right ዩኒት ሳይሆን ከእያንዳንዱ ኮሞዲቲ ያ ድራይቭ ያደረገውን ቶታል ዩቲሊቲ ነው horizontally sum እናደርገው ማለት ነው። so as the consumer consume more of good per time period his or her total utility will increase, right? it's obvious. so አንድ ሰው የሚጠቀመውን ኳንቲቲ የጨመረ በሄደ ቁጥር ቶታል ዩቲሊቲ ይጨምራል። በእርግጥ marginal utility ይቀንሳል diminishing marginal utility ስላለ ማለት ነው። total utility ግን summation የmarginal utility summation ስለሆነ እየጨመረ ይላል as long as the marginal utility is positive or as long as the marginal utility is above the x axis, right? so marginal utility ከx axis በላይ እስከሆነ ድረስ ፖዚቲቭ እስከሆነ ድረስ total utility ደግሞ horizontal summation of marginal utility እስከሆነ ድረስ more consume ባደረግን ቁጥር ኳንቲቲው የጨመረ በሄደ ቁጥር total utility እየጨመረ ይላል። maybe it may increase at a decreasing rate ሊሆን ይችላል እየጨመረ የሚሄደው። however there is a saturation point for which the consumer will not be capable of enjoying any greater satisfaction from it, right? ነገር ግን saturation point አለ maximum ይደርስበት ወይ ደግሞ marginal utility ከአዲሽናል consumption drive የምታደርጉት additional satisfaction ዜሮ የሚደርስበት ቦታ አለ። ከዛ ፖይንት በኋላ total utility decline ነው የሚያደርገው ምክንያቱም marginal utility ኔጌቲቭ ስለሚሆን horizontally sum ስታደርጉ መጨረሻ ላይ ኔጌቲቭ ሳይን ካለ ከነበረው ላይ ነው የሚቀንሰው። ስለዚህ total utility ዲክላይን ያደርጋል ማለት ነው እዛ ፖይንት ላይ። ሌላው marginal utility ነው። so marginal utility ድራይቭ የምናደርገው ከtotal utility ነው or mathematically marginal utility is the slope of total utility ነው, right? so ቀደምም ብለናል marginal utility የምንለው additional satisfaction because of additional consumption, right? ተጨማሪ ኮንሱም በማድረጋችን ምክንያት የምናገኘው ተጨማሪ ደስታ pleasure ወይ ደግሞ satisfaction ነው marginal utility. so it refers to the additional utility obtained from consuming an additional units of a commodity, right? so marginal utility is the change in total utility resulting from the consumptions of one or more units of the product per unit of time. so graphically it is the slope of total utility. እዚህ ጋር illustrate እንደተደረገው marginal utility ስንል additional satisfaction because of additional consumption ነው። ስለዚህ change in total utility as a result of the change in quantity ወይ ደግሞ the derivations of total utility with respect to quantity ስናደርግ ነው ማለት ነው marginal utility የምናገኘው። so በአጭሩ marginal utility ማለት additional satisfaction because of additional consumption ማለት ነው። ሌላው law of diminishing marginal utility ነው። ቀደም እዛ ጋር አሰምፕሽኖቹ ላይ አስቀምጠናል አምስተኛው አሰምፕሽን። ነገር ግን law of diminishing marginal utility ሆልድ እንዲያደርግ ሌሎች እንደገና የሚያስፈልጉ አሰምፕሽኖች አሉ። እስቲ ከዚህ ጥያቄ እንጀምር። assume you are consuming orange, right? is the utility you get from the consumptions of the first orange is the same as the second one? ለምሳሌ ብርቱካን እየበላችሁ ከመጀመሪያው ብርቱካን የምታገኙ ሳቲስፋክሽን እና ከሁለተኛው ብርቱካን የምታገኙ ሳቲስፋክሽን እኩል ነው? assume that ብርቱካኖቹ እኩል ሳይዝ እኩል ጣዕም ቢኖራቸው ማለት ነው። obviously no ነው የምትሉት right? የመጀመሪያው ይበልጣል። ወይ ደግሞ ደክሟችሁ ውሃ ስትጠጡ
ከመጀመሪያው ብርጭቆ ከመጀመሪያው ሻት የምታገኙት ሳቲስፋክሽን እና ከሁለተኛው የምታገኙት ሳቲስፋክሽን እኩል አይደለም ዲሚኒሽ ያደርጋል ነገር ግን the concept of diminishing marginality hold እንዲያደርግ እነዚህ አራት ዋና ዋና አሰምፕሽኖች ያስፈልጋሉ የመጀመሪያው the units of the consumer good must be standard right that is if the units are too small or large the law may not hold right so unit of measurement እኩል መሆን አለበት ወይ ደግሞ ስታንዳርድ መሆን አለበት ትልቅ መሆን የለበትም ትንሽ መሆን የለበትም at same time ከለሩም ቴስቱ ጣዕሙም ሁሉም ነገር ተመሳሳይ መሆን አለበት ነው ሁለተኛው consumer taste or preference must remain unchanged during the periods of consumption taste እና preferenceአችሁ change ማድረግ የለበትም right change መቀያየር የለበትም በዛ time ላይ ሶስተኛ there must be continuity in consumption and where break in continuity is necessary it must be appropriately short so continuously መሆን አለበት ምክንያቱም diminishing marginality ቅድም ዲፋይን ስናደርግ ምን ያለው when one person or individual successively consume right successively continuously consume the same types of commodity without time interval the additional satisfaction from additional consumption will diminish ነው ያለው ስለዚህ continuously መሆን አለበት ምናልባት ጋፕም ካለ በጣም ሾርት መሆን አለበት የመጀመሪያውና ሁለተኛውን ኮንሰምፕሽን ለመለየት ያህል ብቻ ለምሳሌ ጧት ቁርስ እንበላለንኛ right ከዛ በኋላ ደግሞ ቆይተን 6 ሰዓት አካባቢ ደግሞ ምሳ እንበላለን በቁርስና በምሳ መካከል ታይም ጋፕ አለ ስለዚህ ዩቲሊቲያችን ዲሚኒሽ ያደርግም ምሳ ስንበላ ነገር ግን ቁርስ በልታችሁ እንደጨረሻችሁ ኢሚዲየትሊ እንደገና ተመሳሳይ ቁርስ ብሰጣችሁ አሁንም ያን ሲጨርሱ ተመሳሳይ ብሰጣችሁ ትጠግባላችሁ then ዩቲሊቲያችሁ ዲሚኒሽ ያደርጋል ታይም ጋፕ ግን ካለ the concept of diminishing marginality hold ያደርግም ማለት ነው ቁርስ ምሳ አራት ዛሬ ነገ ተነገ ወዲያ የምታረጉት ከሆነ ማለት ነው የሆነ ጋፕ ካለው በቀናት ወይ ደግሞ በሰዓታት ጋፕ ካለ ዲሚኒሽ ያደርግም ነው ስለዚህ we assume there must be continuity in consumption and where break in continuity is necessary it must be appropriately short just to notice or to differentiate different levels of consumption የመጀመሪያ ሁለተኛ ሶስተኛ ኮንሰምፕሽን ለመለየት ያህል ብቻ ነው ታይም ጋፕ መኖር ያለበት አራተኛውና የመጨረሻው the mental conditions of the consumer must remain normal during the periods of consumption or of the commodity right so mental conditionaችን ኖርማል መሆን አለበት diminishing marginality concept experience እንድናደርግ ለምሳሌ ህፃናቶች በጣም ህፃናት የሆኑ ልጆች ምግብ ይበሉና ሲጠግቡ አይታወቃቸውም right ምናልባት ሆዳቸውን ሲያማቸው ሊሆን ይችላል የሚያውቁት so mental conditionaቸው ለዛ ስላልደረሰ rational ስላልሆነ ይችላል so a law of diminishing marginality hold እንዲያደርግ the mental conditions of the consumer must remain normal during the periods of consumption of the commodity ማለት ነው so ለዛሬ እዚህ ጋር እናበቃለን በቀጣይ ቪዲዮአችን equilibrium of the consumer under the Cardinal theory ያለ ማለት ነው so equilibrium እንዴት ነው የቱ ድረስ ነው አንድ ሰው ኮንሱም ማድረግ ያለበት ሁለት ኬዞች እናያለን አንድ ኮሞዲቲ ብቻ ሲጠቀምና ከአንድ በላይ ኮሞዲቲዎች ሲጠቀም እንዴት ነው ዩቲሊቲ ማክሲማይዝ ማድረግ ያለበት so ምን ያህል ኳንቲ ነው መጠቀም ያለበት የሚለውን ነገር ደግሞ በሚቀጥለው ሌክቸር ቪዲዮ እናያለን ሌሎች ቪዲዮዎችን የምትፈልጉ ከሆነ እዚህ ዲስክሪፕሽን ላይ አስቀምጥላችኋለሁ ኢንትሮዳክሽን ቱ ኢኮኖሚክስን ኢኮኖሜትሪክስን ስታታን እና ሌሎችንም እዚህ ዲስክሪፕሽን ስራ አስቀምጣለሁ ምንም አይነት ኮሜንት ካላችሁ ሰጀሽን ካላችሁ ኮሜንት መስጫው ላይ መጻፍ ትችላላችሁ ወይ ደግሞ ኢሜይልንም ከዲስክሪፕሽን ስር ስለማስቀምጥ በኢሜይል መላክ ትችላላችሁ ከናንተ የሚጠበቀው ላይክ ማድረግ ሼር ማድረግ ሰብስክራይብ ማድረግ በዩኒቨርሲቲ ለሚገኙ ጓደኞቻችሁ ሊንኩን ማካፈል ጥያቄዎች ካሏችሁ መላክ ነው ሰላም ሁኑልኝ